cuy, capek banget cuy. Oke teman-teman, sekarang saya camping sendirian nih teman-teman. Dan ini posisinya sangat tinggi. Di sana itu laut. Dan ini sangat tinggi tempatnya, tapi sayang sekali kedengeran dari sana orang yang lagi karaoke teman-teman, mohon maaf. Dan saya sebentar lagi mau melanjutkan perjalanan ke atas sana. Nah, jadi ini tempatnya sangat tinggi teman-teman. Di sana itu jalan raya jauh, tapi masih kedengaran suara orang yang lagi nyanyi, mohon maaf teman-teman. Dan di sini tuh tinggi sekali, seperti ini. Jadi saya sudah membersihkan tempat ini. Sekarang saya mau mendirikan tenda sebelum keburu malam. Dan setelah memasang tenda, saya mau bikin kopi teman-teman di sini. Oke. Oke teman-teman, mohon maaf kalau kedengeran suara nyanyian. Itu masih di bawah teman-teman, jauh dari tempat ini. Dan hari ini bawa kacang buat direbus nanti malam. Oke teman-teman, mau minum sebentar.
Oke teman-teman, sekarang saya mau bikin air hangat di sana teman-teman buat kopi. Karena lumayan capek. Saya mau istirahat sebentar. Dan di sini tuh sendiri teman-teman. Tengah hutan jati. Oke, jos. Oke teman-teman, airnya sudah hangat. Sekarang saya mau bikin kopi. Dan tadi sudah saya siapkan kopinya teman-teman. Dan nanti malam saya mau bikin kacang rebus. Kopinya sudah selesai dan saya mau istirahat sebentar sambil rokokan. Jadi untuk teman-teman yang nonton video ini, jangan lupa juga seruput kopinya. Pokoknya mantap banget. Nikmatnya. Untuk teman-teman yang baru berkunjung ke channel ini, jangan lupa bantu like video ini, bantu share, dan juga subscribe channel ini agar kedepannya lebih berkembang lagi dan saya lebih semangat lagi untuk membuat konten-konten seperti ini teman-teman. Oke, saya mau lanjut ngopi dulu. Oke guys, jadi airnya sudah matang. Saya mau ini rebus kacang tanah. Jadi tadi sore saya nyari kacang di kebun. Ini teman-teman, ini kacangnya. Oke, saya mau rebus. Dan isi garam sedikit teman-teman.
Ini kacangnya teman-teman. Mantap teman-teman. Oke teman-teman, jadi ini kacang tanahnya sudah mateng dan ini panas banget. Sudah mateng dan sekarang saya mau makan atau nyemil kacang ini sebelum nanti malam saya istirahat dan keliling ke tempat ini sebentar. Oke. Kita mau isi garam dulu teman-teman, biar mantap. Dan ini kacangnya teman-teman, serasa kacang dari pegunungan. Oke, saya mau makan kacang dulu teman-teman. Oke teman-teman, saya makan kacang dulu, ntar baru tidur. Ini kacangnya. Oke teman-teman, jadi saya sambil makan kacang mau rokokan dulu sebentar. Lagi sebentar saya mau istirahat karena di sini juga sudah malam. Oke teman-teman, seperti inilah kondisi tenda saya teman-teman, dan di sini benar-benar sendiri dan tidak ada siapapun. Nah, tenda saya ini tepat ada di pohon jati teman-teman. Di sini banyak pohon jati. Jadi saya mau tidur lagi sebentar di sini. Oke teman-teman, jadi saya sudah selesai makan kacang tadi dan sekarang saya mau istirahat. Lumayan capek, ngantuk juga karena di sini udah malam. Dan saya mau istirahat tidur, teman-teman.
Sekarang saya mau istirahat karena lumayan capek, dan seperti inilah kondisi di dalam tenda, dan saya mau istirahat teman-teman.